Ibu Quran, Ummul Quran. Al-Quran se Ummul Quran. Ndak ado apak Quran. Asa basabuik bapak tu jangga bunyinyo. Bapak kudo, bapak anjiang, bapak kabau, bapak kambiang. Ndak ado nan segeh parangainyo. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawek, masuak sarugo juo. Itulah kasih sayang Allah yang nilainya plus, plus, plus. Karena satu orang saja yang menjawab, tu lah lapeh utang kasadonyo. Tapi kalau sarantak kito manjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," bertebaranlah salam sampai ka Bukik Gunuang Merah. Suluik aia bagunuang merah, 10 koto di ateh. Tataplah taat kapado Allah, pabanyak iduik baamal saleh. Amin. Ba mangko dapek den pantunnyo. Iyo, bagunuang merah sandiri. Yo. Alhamdulillah. Jadi, hari kini bukan hari pertama saya ke sini. Ketika saya berumur 38 tahun, tu lah dibawo dek Pak Elmi Panuah wirid di rumah gadang. Mungkin ibu-ibu mudo ko alun lahia. Ya kan? Sudah tu ado Pak Haji Rusli, almarhum, tingga di Jalan Perak, Padang. Sudah tu ado lo baliau suku Simambua manggaleh timbakau di Padang. Baliau tingga di Padang Pasir. Jadi, indak ado ambo wirid di masjid lamo doh, tapi di rumah gadang. Ado rumah gadang Simambua, ado rumah gadang Limo Singkek, ado rumah gadang Limo Panjang. Ternyata ditakdirkan oleh Allah, hari ini di Masjid Raya yang baru dipugar. Mudah-mudahan masjid ini diramaikan dengan salat berjamaah. Amin. Kaum muslimin, SAS, itulah banyak maundang ambo di Padang, ado gedung serbagunanyo di Banda Puruik. Gadang ombaknyo Banda Puruik, riak mamacah ka galombang, dima badan indak ka kuruih, dalam tangan diambiak urang. Lai sehat ibu-ibu, bapak-bapak? Jadi, di rumah gadang nan baruang 20 tu, lah acok ambo makan. Kini dalam usia 71 tahun, ditakdirkan kamari baliak. Nan diundang SAS Pakanbaru, tu lah tigo kali. Namo musajiknyo Gunuang Merah. Tu diprakarsai oleh Ananda Fauzan. Itulah salendang nan ambo pakai, tapi mereknyo tasawuf, PDA, Perjalanan Dunia Akhirat. Itulah travel umrahnya. Dan insya Allah, saya akan diundang, kalau diizinkan oleh Allah, tanggal 25 November, itu akan berangkat diundang SAS dan Ikatan Minang Sairo di Ujuang Pariaman. Namonyo Sydney. Caliak dari peta, dari Ujuang Pariaman. Barang urang Jawa dari Pariaman tu sampai sinan. Kalau pandai, dah. Insya Allah. Jadi, urang Sulik Aia ko, kalau ado lah janjang ka bulan, nyo pai jo ka sinan. Sehingga dia berkeliaran di bumi Allah ini. Dan itu disuruh oleh Allah. Berjalanlah engkau ke pelosok bumi, harungilah laut dan daratan, jika engkau punya kemampuan. Dek aia Sulik siko, nyo cari ka nagari urang. Ndak aia se dapek dek nyo doh. Gereja nyo bali jadi musajik. Tu hebatnyo urang. Ko nan tingga di kampuang ko, nan ka apo ko. Tapi kalau sadonyo lo maningga kampuang, sia mauni kampuang, indak? Jadi urang nan di kampuang ko cadiak-cadiak juo. Amin. Kalau ambo baco sarupo Pak Wali tadi, manghormati urang abih ari. Nan jantan ambo sabuik se niniak mamak, nan padusi ambo sabuik se bundo kanduang. Nan ambo hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cangkam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak di sapuluah koto di ateh ko diberi kesehatan dek Allah, mamimpin anak kamanakan. Ado lah niniak mamak tu nan pajual tanah? Kalau ado tu inyiak ngangak. Nah, niniak mamak tu kurang manumpuak singkeh, mauleh sentiang manilai, indak nan maabihan nan ado doh. Lai tadanga, Pak? Nan ambo hormati ibu-ibu PKK, ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, ibu-ibu Wirid Yasin, juo ambo hormati ibu-ibu kreatif, yaitunyo kapalo julo-julo. Amuahnyo manjapuik ka janjang-janjang urang, ya kan? Sia nan sato bajulo-julo. Kasadonyo ibu-ibu tu disabuik bundo. Itulah mulianyo bundo-bundo. Ah, mulianyo kami, Pak Ustaz. Namo ibu ado di dalam Al-Quran. Surek nomor 4, An-Nisa. Ndak ado namo kami doh, Bu, Ar-Rijal dah. Oh, Kota Solok, ibu nagarinyo Solok. Kabupaten Solok, ibu nagarinyo Arosuka. Ya kan? Ibu Pertiwi, Ibu Quran, Ummul Quran. Al-Quran se Ummul Quran. Ndak ado apak Quran. Asa basabuik bapak tu jangga bunyinyo. Apak kudo, apak anjiang, apak kabau, apak kambiang, ndak ado nan segeh parangainyo. Ya kan? Jadi, ibu apak anjiang banyak bininyo. Ndak ado nan nikahi ciek. Lah lahia anak, dia tu nyantang ka sinan makanan. Nah, itulah apak anjiang. Nah, jadi kalau ibu tu mulia, ibu kota, ibu pertiwi, ibu negara, ambo pun ndak sato ambo calon presiden, Pak, bini ambo lah mati. Ndak ado ibu negara, Pak, ado kawan, ndak ado bini, Pak, mancalonnyo. Iya kan? Biasolah nan babini, jangan lupo lah kan. Baa galak, Pak? Kan ambo nan bakecek. Baa mangko Ustaz lah mancalon jadi presiden, bini ambo ndak ado. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sumarak anjuang paranginan. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik badiak, mati untuak banaza, ambak buruak aluang pamatian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo fakir miskin, paibo jo anak tagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek hebat ibu batanak, sagantang bareh di tanah, masak nan nasi kambang bungo limau, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mako iduik. Dek santiang ibu batanak, sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sasoloknyo. Kok tamakan jo raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, 5 musim taraso jo lamaknyo. Itu hebatnyo bundo kanduang. Ya kan? Jan ditingga-tingga, ndak, Pak. Paliaronyo sampai mati samo jo den, Pak. Ndak ado carai sakali jo. Mamanggok ndak ado. Baganyi ndak ado. Bacakak ado, ado. Tapi kutiko ibu tu kareh, awak niang kan. Nyo dinding pungguang ko nyo tinju. Tagang nyo, buat nyo. Nah, beko sore tu ko, nyo datang dari lapang. Dah. Maaf, saya nyo dah. Lain dah sakik, kalau dah cakap, dulu ni, nyo sakik. Ya kan? Ya kan? Atau dah lamo cium tu kan yang sampai anak limo. Kok pambangi ambo tu tiga ribu tu lai, dah jadi anak limo. Baka malawan nyo, nyo anak mamak lo. Jadi, apak ibu nan kawin bako anak pisang, saba manyaba, sajo tadi. Kalau kareh suami, saba ibu. Kalau kareh istri, saba apak. Karano cabiak ciek, cabiak duo, awak bako anak pisang tu kalau pisah. Kamudian awak malu ka rumah bako tu ari rayo lai. Karano ado jando sinan. Hanyo kecek urang mancaliak jando, bapak silaturahmi ka rumah bakonyo. Kalau indak lah bapak nan kecek tu, itu kan payah mangecek. Nan ambo sayangi anak-anak mudo ambo. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Besar harapan kami kepadamu, nak. Sekarang Indonesia darurat narkoba, darurat LGBT. Untung saja besok tahun 2024, Pak. Dihitung oleh para ulama, sudah 100 tahun pula Islam ini dipermainkan di dunia ini oleh orang-orang yang tidak senang dengan agama Allah. 2024, bisuak tu 100 tahun, akan dibangkitkan oleh Allah kembali Islam itu seperti dulu. Mudah-mudahan itulah hendaknya tahun 2024. Sagalonyo batuka tahun 2024. Ya kan? Nan baiak, nan baiak, baiak. Kalau dulu awak dijajah Balando, Pak, kini awak dijajah dek urang awak, tu caliak nampak urang di Batam tu, ah. Sayang nyo ka Cino pado urangnyo. Iyo apo ndak? Iyo. Tapi itu namanya ujian. Ka sia awak mandoa? Allah. Nabi Musa dulu di, namonyo urang kini namonyo anu. Ya. Kan itu di Fir'aun. Apokah Nabi Musa demo? Ndak. Disuruah pindah dek Allah. Pindah tu se, barek tu nampak. Tengok, dari Mesir ka Palestina. Ndak manga-manga, terus bajalan wak dari Paninjauan sampai Tanjuang Mali, sampai Tanjuang Alai, tibo di Sulik Aia kito, daki Bukik Gunung Merah, bisuak tibo di Padang Gantiang, paiak ka sinan, lapeh ka Atar, taruih ka Silangkai, taruih ka Lintau Buo. Labiah jauah parjalanan dari Mesir tu lai ka Palestina, alun manyebarang lauik. Juga tidak enteng perjalanan seperti ini. Berat sekali. Tibo di tapi lauik, indak ado kapa, jan lai kapa nan ka ado, rakik batang pisang se ndak ado. Baa kecek kami manyubarang ko, ya Allah, Fir'aun jo polisi tantaranyo lah tibo di balakang. Kami dibunuah kasadonyo lai, kata Allah. Nan kau pacik tu a, Musa? Tunggeh. Untuak a? Nan biaso untuak parambah rumpuik, untuak gambiang ambo. Sekarang tongkatmu akan saya jadikan mukjizat untuk cacahan ka aia lauik. Dicacahan ka aia lauik, basibak aia lauik. Ya kan? Ditahan dek Allah kiri kanan, nampaklah dasar lauik. Rupo dasar lauik sinan dangkal. Ditahan aia kiri kanan. Ha, lalulah Nabi Musa jo Bani Israil di dasar lauik tu. Tibo di sabalah, Bani Israil tu kan banyak aka, Pak. Paruiknyo lapa, kan? Hanyo, ya, lapa, lapa Nabi Musa. Padahal sudah makan di sabalah. Hanyo mintak dek Allah ka Allah, turunlah manna dan salwa. Jadi, ndak pernah Bani Israil ko makan hanyo dari sarugo diturunkan, Pak. Tapi sampai kini nyo mantiko, ndak mantiko bungo, tapi mantiko ciri. Ya kan? Dia bunuhi orang Islam di Palestina. Rencananya seluruh orang yang beragama Islam akan dibunuhnya. Tapi itu ndak akan kesampaian. Karena yang benar itu tidak bisa dikalahkan oleh yang batil. Tapi urang nan babuek yang benar, ujiannyo barek. Awak managak nan bana, ujian barek, Pak. Bisa-bisa kita dibunuh. Nabi Zakaria digaragaji, Pak. Jadi, ambo sabagai ustaz, Pak, kok dicilo di jalan tu digaragaji, no, dia, ambo, ndak bahagia, ambo. Asal lah ado ambo manyampaian nan bana. Sabab umua ambo lah 71. Lah patuik mati jo. Jadi, ustaz-ustaz muda jan, banyak tu babini, ya, lai. Iya kan? Kalau ustaz lah gaek, tu ndak baa kok dia di dapia lah. Nyo mati sahid. Jadi lah sampai Nabi Musa ka sabalah jo kaum Bani Fir'aun tibo lo di tapi lauik tu. Dek nampak jalan nan ka ditampuah, batampuah dek kawan. Masuak, masuak, ado jalan. Kecek urang kampuang ko dimasuak, lah jimek ka sarono ano masuak ken. Lah jimek ka sarono ano. Alih ngarti ko bahaso tu? Lah kasadonyo masuak lauik. Ndak ado nan tingga di lua lai. Jo paralatan perangnyo, فغشيهم من اليم ما غشيهم. Dipertemukan air itu oleh Allah. Hanya bilangan detik, ndak bilangan menit doh. Semuanya, mudah-mudahan Firaun-Firaun nan kini ko nyo itu dek Allah. Di masa tu Firaun tu nyo itu dek Allah. Ndak ka bisa kan malawan kekuasaan Allah doh, Pak. Jo sanjato, jo bom, ndak bisa. إن الباطل كان زهوقا. Yang batil itu akan lenyap. Tapi awak nan baiman diuji dek Allah juo. Tapi awak jan mundur managakkan jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak buah dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek terang. Kegagalan adalah sukses yang tertunda, begitu kata orang bijak. Itulah sifat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu setelah jadi rasul, sia jadi urang galak, ya, Pak? Sabalum jadi rasul, sia galak? Al-Amin. Al-Amin. Karena ndak pernah dari keteknyo sampai bujang manggaduah urang, manipu urang, jujur. Nan disampaikan Pak Wali tadi, tabligh, amanah, fatanah. Itu sifat. Tapi setelah dia menyampaikan kebenaran dari Allah, raso ka baranti bisnis kawan, dek panyampaian Nabi ko, hanyo tuka gala Nabi ko Al-Kazab lai. Pembohong. Bukan sekedar itu, penyihir. Jadi, sia nan lah muloi jadi ustaz, jan pujian se ka diarokan lai. Sabagian jamaah tu nyo, kalau ado nan agak lucu nyo galak. Kalau masuak ka tansi ko, kareh nyo lah kaji. Kau lah. Tu mah aku banyak. Tapi ndak bisi aia di situ lah. Ya kan? Namun kita tidak boleh tidak menyampaikan yang benar. Kalau kami mubalih, gawai kami nan ngecek bapak. Kalau nyiak wali nagari sampai jo perangkat beliau, sampai Pak Camat, Pak Bupati, itu kalau nyo liek nan mungkar, baa, "Falyughayyir biyadih." Cegah dengan tangan. Jadi, buek perda, kalau ado niniak mamak di Sulik Aia ko bakoa bataruih, manyabuang ayam, manggaduah bini urang, nah, tu parantiannyo jadi niniak mamak. Buek aturannyo. Kadang-kadang jadi tu. Ambo manyampaikan kutiko mangaji. Karano gawai ambo. Ya kan? Buek paraturan. Karano nyo punyo power, kekuasaan. Ah, kalau sarupo kami ko, bah, "Falyughayyir bilisani," dengan nyo dangan, tak kanyo dangan, urang ndak, alah disampaikan. Nan ambo sampaikan kini ko, Pak, nyo catat di malaikat. Jadi nanti kalau ambo ditanyo dek Allah, ya kan? Ah, catatannyo lah ado di malaikat, lai nyo sampaian dek Ustaz Ristawardi tu, ndak takuik nyo manyampaian. Akhirnyo batanyo ambo lai, sadonyo awak kini kan pakai wakie. Gubernur ado wakie gubernur, bupati ado wakie bupati, wali kota ado wakie wali kota. Wali nagari ndak ado? Ndak ado. Awak tanyo ambo, ma nan tinggi bupati jo wakie bupati? Gubernur jo wakie gubernur? Apak nan jadi wakie, jan mandahului bupati. Nan nomor satu tu inyo. Ah, kadang-kadang kan ndak basapo lo wakie ko, iyo nan naik nan nomor satu lah. Karano awak salah. Indak nyo agiah karajo di bupati tu sanang se awak, tarimo se gaji. Iyo kan? Baitu juo gubernur. Tapi kalau DPR, iyo kan? DPR jo wakienyo. DPR tu kan wakie rakyat. Amanah tinggi jo rakyat. Tu harus tahu anggota DPR. Tinggi wakie lai. Mako rajin manjuluak bantuan dari awak wakie. Kalau ndak bisa aspirasi rakyat tapanuahi, atu jan jadi anggota DPR. Jangan dapat tukang cari tu. Sabab wakie labiah randah dari urang nan diwakili. Jadi, anggota legislatif ko bia ketua lah inyo, inyo wakie kalau ndak ado nyo mampajuang rakyat, Pak. Iyo kan? Awak ka bela indak lo ka inyo ado. Cuma badoso inyo. Nan maangkek inyo katen tu awak. Iyo apo ndak? Kalau inyo nan indak tu bohong. Ado ka ditakuik anggota DPR. Hanya takut boleh kepada Allah. Kalau kita manusia, itu saling menghormati itu. Tapi kadang-kadang lupo anggota DPR ko rasonyo wakie rakyat, Pak. Lalu ka kampuang tu ado dipiliah urang, sudah, ayo tutuik sajo contoh. Jadi, lapo itu dah. Sabab itu sagadang anak tu baru. Ndak gaek dia tu. Jadi, lalu awak di tampek urang nan mamiliah awak tu, bukak, Pak, kalau duduak di lapau, bayia minum je. Baik, bakunjuang ka musajik tu, tingga bantuan dak pitihnyo tu mah. Anu namonyo fakir. Nah, pokok pikiran kan dak pitih sakunyo tu. Indak. Kalau bisa baliau co itu, baratinyo pahamnyo jo ajaran Nabi Muhammad. Tapi kalau ndak pahamnyo jo itu, barati ndak nyo jalankan ajaran Nabi Muhammad. Awak ndak mamperingati ari lahia Nabi tu, Bapak. Manga? Maniru parangai Nabi. Barana kito mamperingati Hari Besar Islam ko namonyo Indak kito tiru parangai Nabi tu, kito tiru jo parangai Firaun. Parcuma sajo. Ya. Firaun tu kalau mati, Ustaz, nyo bisa pindah-pindah, Pak. Bisa pindah ka Amerika, bisa pindah ka Thailand, bisa pindah ka nagari awak. Sifatnyo, sifat Firaun tu bisa manular ka urang lain. Dan tubuah Firaun nan asli tu lah mati. Tapi dek Allah ndak nyo banam nyo di lauik tu, Pak. Ditulak dek ombak ka tapi. Ya kan? Tu dipungut, diawetkan. Jadi, sia nan pai kini ka piramid di tampek mayik Firaun ko disimpan, ya kan? Tu bisa awak cari. Nan kecek Agus Mustafa, Pak, tangannyo dilipek ndak mau luruih lah itu. Ah, sakali-sakali tu aja, manggariknyo. Tu dek dosonyo ndak diampun Allah. Sabananyo kutiko nyo ka tabanam, Pak, lai nyo ka batuhan ka Allah. Ampia takecek nyo lai. Nyo masuakan dek Allah lumuik ka muncuang. Akhirnyo Firaun mati kan. Kalau manuruik ambo wajar sajo. Sabab takabua bana nyo. Ah, takabuanyo, "Wa ana rabbukumul a'la." Tu katonyo, Pak, ka Nabi Musa, "Saya Tuhan yang tinggi." Inyo nyo kecek Tuhan, Pak. Baitu takabuanyo Firaun. Jadi, samo-samo mandoa, Pak. Pak, doa anak ambo tadi, nan jadi imam salat tadi, doa tu rancak. Ya Allah, lindungilah negeri kami. Jangan terjadi perang saudara di negeri kami. Suatu masalah yang rumit dapat juga diselesaikan dengan musyawarah, ya Allah. Sabab ambo, Pak, ambo lah maadopi parang tu sakali, tapi ndak sato baparang, tapi lah mangarati. Tahun 58, Sumatera Barat tu kan manuntuik otonomi daerah, tapi ditanggapi dek Pak Soekarno pemberontak. Sabananyo nan dituntuik Sumatera Barat tu nan jalan kini ko, Pak, otonomi daerah. Di dulu tu ndak buliah dek Pak Soekarno. Ya kan? Nah, mako urang Sumatera Barat, kaum muslimin, ingin juo, akhirnyo terjadi perang saudara. Perang saudara tu parah, rakyat ko iduiknyo samo jo kuih singgang. Kuih singgang baa mamasaknyo tu? Di ateh api, di bawah api. Amun itu rakyat dalam parang tu, Pak, hukum ndak berlaku, SOB namonyo. Anak-anak gadih nan ma nan rancak, nan nyo perkosa di tentara. Tentara tu ndak murni tu sadonyo perjuangannyo doh, Pak. Ndak murni. Mancilok kabonyo lah. Itu tentara nan dari rimbo nan PRRI tu. Manyeso urang kampuangnyo nyo, nyo tentara manuntuik keadilan ka pusat keceknyo, tapi nyo mancilok jawi, mamperkosa anak gadih. Aji tu parang saudara, Pak. Atau makonyo kalau ado kito sudah makan, Pak, baco alhamdulillah. Ado ajaran urang Minang ko nan tak batua, Pak. Sudah makan, sindawonyo sanda di tonggak, kok baparang-parang urang lain. Mana dapek pelajaran? Nan nyo kecek ni elok ko lah parang. Iyo kan? Ndak elok parang tu doh. Makan kutiko tu nasi saketek, babagi nasi jaguang, pisang matah bagi agak garam, bareh hilang. Aku parang. Jadi, jan ado tu sudah makan tu, nan basuah tu, kok ka parang urang, parang alai. Kawin dah kanyang kan itu. Itu kan penting, kepentingan awak tu namonyo. Iyo kan? Ya kan? Sadangkan di sila kalima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat.